¿Sabías que en algunos planetas llueve diamantes? Sí, diamantes. En los gigantes de hielo, Neptuno y Urano, las condiciones son tan extremas que los científicos creen que los diamantes caen del cielo como lluvia. Debido a las altísimas presiones y temperaturas, el carbono en estos planetas se comprime hasta formar diamantes. Es una tormenta de gemas en el espacio. Imagina caminar bajo una lluvia de diamantes. Aunque suene increíble, es algo que podría estar ocurriendo a miles de millones de kilómetros de distancia. El universo está lleno de maravillas. ¿Qué otras sorpresas nos esperan más allá de nuestro planeta? Suscríbete para descubrir más.